Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансемпе вӗсен ҫемйисене республикӑра 26 тӗрев мелӗпе тивӗҫтереҫҫӗ. Ҫак шутра реабилитаципе медицина пулӑшӑвӗ те. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республикӑри вӑрҫӑпа ветеранӗсен клиника госпиталӗнче ятарлӑ ҫар операцине хутшӑннӑ салтаксене сакӑр операци тунӑ. Енчен те кӑмӑл ҫирӗп пулсан, чӗрере мӗн пулсан, хӑват пулсан, чирсем иртсе каяҫҫӗ тата хӑвӑртрах. А врачсем тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫапла, суран илнӗ ҫынсем хӑйсене лайӑхрах туйччӑр тата кулленхи пурнӑҫ йӗркине хӑвӑртрах таврӑнччӑр тесе тухтӑрсем пӗтӗмпех тӑваҫҫӗ. Республикӑри вӑрҫӑ ветеранӗсен клиника госпиталӗ ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансемпе вӗсен ҫемйисене кунсеренех пулӑшу кӳрет. 2023 ҫулта кунта 450 ытла салтак амбулатори сиплевне ирттернӗ. 170 ҫын вара стационари мелӗпе сывлӑхне лайӑхлатнӑ. Госпиталь республикӑри ҫар комиссариачӗпе тата Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫисем фондӑн регионти уйрӑмӗпе тачӑ ҫыхӑнсах тӑрать. Пӗрлехи ӗҫ региона таврӑнакан салтаксене сиплев тата реабилитаци мелӗсем ҫинчен туллин пӗлтерсе тӑма май парать. Госпитальте сипленекен салтаксемпе тӗл пулнӑ май республика ертӳҫи Олег Николаев вӗсен ҫивӗч ыйтӑвӗсене уҫӑмлатма пултарчӗ. Сӑмахран, ятарлӑ ҫар операцийӗнче суран илнӗ Юрий Николаевский утар ӗҫӗпе кӑсӑкланать. Малалла вӑл ҫак енпе аталанасшӑн. Вӗлле ҫурчӗсене ҫӗнетсе лайӑхлатма мӗнлерех тӗрев пуррине пӗлесшӗн пулчӗ вӑл. Ку енӗпе ял хуҫалӑх министерствин проекчӗсемпе усӑ курма май пуррине пӗлтерчӗ Олег Николаев. Салтака вӑл специалистсемпе ҫыхӑнтарассине те каларӗ. Аталанма кӑмӑл пур пулсан ӗҫ вырӑнӗсем яланах тупма пултаратпӑр. Кадр центрӗсем урлӑ производствӑсенчех вӗренме май пур, палӑртрӗ ертӳҫӗ. Кӑҫал медицина реабилитаци уйрӑмне 15 ҫӗнӗ оборудованипе тивӗҫтерме те палӑртаҫҫӗ. Эппин, сиплев ӗҫӗн пахалӑхӗ малашне тата та ӳсӗ. Юлия Адюкова, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.